Hola, chicas y chicos. Hoy os voy a hablar de un tema muy importante que lo padecen muchas personas y es el bruxismo. El bruxismo es una sensación que involuntariamente se aprietan lo que son los maxilares, toda la zona de la dentadura, tanto de abajo como de arriba, y lo que hace es que se cargan los músculos de aquí. La mayoría de las personas tienen muchos dolores de cabeza a consecuencia del bruxismo. Inclusive llega a haber tanta tensión en la zona de los músculos, y sobre todo estos músculos que se usan diariamente también para comer, pues son los músculos más potentes que tenemos en el cuerpo. El músculo este que tenemos aquí. Quiere decir que además de la tensión que se acumula, bien por el trabajo, bien por circunstancias de cada uno, o inclusive muchas veces no sabes ni por qué te pasa. Bueno, pues es una cosa que da muchos problemas, muchos dolores de cabeza, la boca muy apretada siempre, los músculos estos súper cargados. Si las personas que estáis escuchando este vídeo os tocáis en las zonas estas de aquí y notáis que tenéis incluso dolor, porque al tener los músculos cargados tenemos dolores, pues una cosa muy importante es descargar la musculatura esta de aquí. Hay aparatos de estética que lo podemos usar para mejorarnos esa situación. Y muchas veces no caemos que podemos usarla. Bueno, pues yo os voy hoy a enseñar aparatos que podemos usar para darnos los masajes en la parte de los maxilares, toda la zona esta que se nos carga, porque es que se nos carga esa zona de aquí, porque todos los músculos de la cabeza pues conectan todos. Muchas personas tienen los dientes engastados y cuando van al dentista, pues la mayoría de las veces son los dentistas los que se dan cuenta. Porque hay personas que están con los dolores de cabeza y no saben el motivo. Saben que les duele la cabeza, que se tienen que tomar muchísimas cosas, que también quiero comentaros que mucho cuidado con lo que se tomáis para los dolores de cabeza, que muchos medicamentos lo único que traen es con las contraindicaciones, es que te puedo doler más, cuando abusamos de toda la medicación que sabéis que hay en la farmacia. Leer mucho, informarse sobre eso, que muchas veces nosotros mismos cuando hacemos lo que no debemos, vamos a medicamentos para el dolor, para el dolor, llega un momento que eso se mueve, es una pescadilla que se mueve la cola. Mientras más tomes de ese producto, más te va a doler más y se te va a cronificar el dolor de cabeza. Eso, informarse mucho. Otra cosa, los aparatos estos. Estos aparatos normalmente se usan para darse masaje en la cara, pero esto es buenísimo para descargarse la musculatura de las zonas estas que se nos cargan.
Seguro que la primera vez que os lo pongáis en la cara y tengáis tensionados los músculos, vais a notar que os duele. Os digo que no empecéis bruscamente, sino suavemente. Y está un ratito dándose el masaje, hasta que ustedes notéis que esos músculos se están aflojando y que el dolor está pasando. Hay muchas personas también que a consecuencia del bruxismo se le presentan acuíferos. Acuíferos son unos sonidos en los oídos de pitos que son molestísimos también, pero también todo eso a consecuencia de la tensión. Personas que han tenido en un momento algo que le ha tensionado más de lo normal, pues ha tenido tanta carga muscular en los músculos que nos cogen la cabeza, porque la cabeza es todo lo que es, tanto la zona del pelo como lo de la cara. Tenemos que darnos masaje en el cuero cabelludo también, que nos va a venir estupendamente.